çözüm süreci çalışmalarında tarihi bir karar sürecinin eşiğinde bulunmaktayız. Böyle bir şeyden benim bir haberim yok. Varsa yoksa Kürt sorunu. Kardeşim ne Kürt sorunu ya? Sayın Öcalan diyor ki silahlı olan mücadeleyi sonlandırmak için bir kongre yapmalarını gerekli görmekteyim. 400'ü verin, bu iş huzur içinde çözülsün. Seni başkan yaptırmayacağız. Seni başkan yaptırmayacağız. Seni başkan yaptırmayacağız. Ambulans havallo ambulans. Havalen peywurdan zuka koridor evekin uharıncıya. En önemli mesele HDP'nin barajı aşıp aşamayacağı. Ceylanpınar ilçesinde 2 polis ölü bulundu. Sayın Davutoğlu bize 2 öneri getirdi. Kısa süreli bir seçim hükümeti veya biz bir azınlık hükümeti kurarsak destekler misiniz? Şükranlarımı özellikle ifade etmek istiyorum. Sağ olasınız, var olasınız. Tırnak ve ilçeleriyle Hakkari Yüksekova'nın ardından bu kez de Muş'un Barto ve Bulunur ilçelerinde öz yönetimlerle ilgili açıklama yapıldı. Türkiye erken seçime hazırlanıyor. 9 gün boyunca abluk altında kalan Cizre'de 21 kişi hayatını kaybetti, onlarca kişi yaralandı. Hacı Lokman Birliğin zırhlı araca bağlanarak yerde sürüklenmesine ilişkin telsiz konuşmaları gün yüzüne çıktı. Başbakan cenazelere işkence yapan bir başbakan olarak tarihe geçti. AK Parti iktidardan indirilirse beyaz toroslar dolaşacak. AK Parti yeniden ülkeyi yönetme fırsatını yakalamış görünüyor. 7 Haziran 1 Kasım arasında 400'e yakın insanımız öldü. Allah devletimize zeval vermesin. Silah, çatışma, operasyon istemiyoruz. Hayırı öldüren şey devlet değil, devletsizliktir. 14 Aralık'ta ilan edilen sokağa çıkma yasağı devam ederken mevcut durumdan en çok etkilenense yine siviller oluyor. Sözde aydınların ihanetiyle karşı karşıyayız. Oluk oluk hepsinin kanlarını akıtacağız. Neyiz biz ya? Devlet sadece savcı mı, polis mi, hakim mi? Profesör, doçent bilmem ne olması kimseyi aydın yapmaz. Hendek kazsınlar veya dağa çıksınlar. Kocaeli'nde gözaltına alınan 19 akademisyen serbest bırakıldı. Bu esasında psikolojik bir işkence. Bizi şeytanlaştıranların çocukları için de barışı istedik. İstedikleri kadar debelensinler, çırpınsınlar. Baskılara rağmen imzacı akademisyenlerin sayısı 2000'leri aştı. Meslektaşlarımızın acilen serbest bırakılmasını ve öğrencilerine kavuşabilmelerini talep ediyoruz. Düşünceyi terörle eş tutan, düşünen insanları içeri tıkan bir zihniyetle karşı karşıyayız. Kurucusu olduğum partimin tüm mensupları, bunun yanında milli iradeyi oluşturan cumhurun kendisini şehirlerimizin meydanlarına davet ediyor. Bu kalkışmayı yapanlara gereken dersi orada vereceğiz. Bu çıkış, bu hareket Allah'ın bize büyük bir lütfu. Bakanlar Kurulumuz 3 ay süreyle olağanüstü hal ilan edilmesini kararlaştırdı. Bunlar bizim ya ne münasebet bizi içeri almamak. Sordular, pişman mısınız? Evet pişmanız. Akan kanı durduramadığımız için pişmanız. Açlık grevi yapan akademisyen Nuriye Gülmen ve öğretmen Semih Özakça tutuklandı. Patlayan bombalar sıradan hale getirilmiş. İnsanlar en temel hakkı olan yaşam hakkından kaygı duymaya başlamışlar. Onlar giderken arkalarında teneke çalınacak. Beni sevinçle, sevgiyle görüyorum. O hocayla burada işin bitmiş. Hocaların yerine serdiği cübbelere basa basa çevik kuvvetle girdi kampüse. Marmara Üniversitesi'nden de 23 akademisyen ihraç edildi. Bu suçu hep beraber işlediler. Ben akademisyenim. Burası benim üniversitem. Hangi? Anadolu Üniversitesi'ndeyim. Hacettepe'nin akademisyenlere ve öğrencilere özel güvenlik saldırdı şu an. Siz kaldırıyoruz.
Yine görüşürüz. Sağ olun. Görüşürüz. Mehmet Fatih Tıraş da barış akademisyenlerindendi. Hayatına son verdi. İnsan olarak bizi değerli kılan tek şey ödemeye gönüllü olduğumuz bedeldir. Bu bedeli ödeyelim. Yeter ki analar ağlamasın. Bu mekanı terk ediyoruz belki ama başka mekanları hep birlikte güzelleştireceğimize çok inanıyorum. Bir araya gelirken en baştaki amacımız kendi aramızdaki dayanışmayı güçlendirmekti. Ancak bu dayanışmayı sadece üniversiteden tasfiye edilenlerden ibaret bir şeymiş gibi görmüyoruz. Aksine herkesi çağıran bir oluşum dayanışma akademileri. Bundan sonra hepimizin birlikte yapacağı şey özgür ve eleştirel bilginin her yerde üretilebileceğini ve yepyeni bir akademi inşa etmenin mümkün olabileceğini göstermek için çalışmak olacak. Dışarıdaki siyaset tıpkı dramatik tiyatro gibi kendi vicdanımızı rahatlayacak süreçlere kapılmamızı bize telkin ederken biz ne yapıyoruz? Hikayeye kaptırmıyoruz, kahramanlara inanmıyoruz. Birlikte bu hikayeyi oluşturan özneler olarak bu sürece müdahale edebileceğimizi biliyoruz. O yüzden herkesi olan bitene karşı epik müdahaleye davet ediyoruz. Birkaç aralıklarla 7 kez uzatılan olağanüstü hal sona eriyor. Tarih şöyle yazacak. Barışı yargılamaya çalıştılar. Bugün burada suçlu değiliz demek için bir arada değiliz. Suçlarını teşhir etmek için bir aradayız. 1646 tane duruşma izlenmiş oldu. 32 kişi şu an hapis cezasıyla karşı karşıya. Vatandaş olarak, birey olarak barış içinde birleşen talebimizi yükselteceğiz. Terör örgütü propagandası yapmakla suçlanan 2000'in üzerinde akademisyen, Anayasa Mahkemesi'nin yargılamada hak ihlali yapıldığı kararının ardından birer davalardan beraat ediyor. Beraat etmiş olmak istikrarını ifade etmiyor. Barış istemeye devam ediyoruz. Yani suç işlemeye devam edeceğiz.